Dírit. Natalia Dansman is anam dom, agus déanam in trach inis ar céad meise nó mochidom in is féin. In céad rud fomsa ná déanam tragart ar Harry Potter chun annachchuid rudí dacra a bhíú. So, mach réid an tusa go main an mochidom in is féin ar cahan agus conas agus go háirithe cin áid a rugga meise is littering tusa. Ach, is mis Ravenclaw, so ní einta mis le chéile ar sin. Ha an intlecht agus an loic I bhad níos táhailtaí do léine as Ravenclaw. Ach, ag an am céanna ha córa duine I bhad níos táhailtaí do léine as Slytherin. Agus tuigim an difriúcht sin. Ach gilíonn an difriúcht sin ag an am céanna nach bhfuilim a céire trach da dhéanamh ar mo chogra gach ila úr nó I ngach ila agalomh nó I ngach ila físeáin. So sin an chúis go bhfuil an físeáin seo agam agus há sin mar réimhrá YouTube. So há sé 4 éasca teachtar gach ila úr go bhfuil sé uait. Rud is so léir fumsa ná mo fás bhreatha, so há sé scrifa ar. Go rugga meise sa Brasil ar an deisceart na Bhrasaíle I maile éigen, well, cahar éigen in oréire, dar bhainam Caxias do Sul, agus Natalia Dansman is anam dom. An bhfuil is agat, gur as an Rómáin an Natalia, agus is as an Jarmáin an Savarna Dansman. Ach rugga meise sa deisceart na Bhrasaíle gahar dar bhainam Caxias do Sul, Bratach na Brazíle, agus bhí annach tanchar an Idáil sa chathair sin. So, há tanchar ó ar leiad ceithre chultúr armsa. Agus há aspa buí an sá. Má cheart an buí a bheith an sá agus an sá. Ach, ní lein pan buí agam, so ach digim sin. Ar aonos tan dófagam an sort comhair a chur an sá. Deisceart na Bhrasaíle I bhfad níos congraí leis an Argentín agus fíor fada ó Rio de Janeiro. So, níor áthas riamh Rio de Janeiro ach banós le bhthaileach dó go dtí an Argentín fíor vinnic. Agus san Argentín do bhfuil mé le anchuid tuairisóirí airneacha agus sin mo chiad cáirde an tír seo. Banós lein dul go dtí an Argentín go háirithe mar gramar gira fuacht, seachas tas. Agus thug sé ná scial, agus is even ná sneachta, ach néla mé ná súrfáil mar hapla, so thas céile na Gearmánacha le. Bhí sean sa gan samba álam, mar níl sér fáil a bháin I Rio de Janeiro, ach sa Brasaíle ar fad. Agus chomáile sin is even an ceol a bhain na samba go fóil. Agus is even an sa seanós an ceol agus an renca, ó náráníocht agus an renca, agus dána mé lua go leor chomá. Agus is even an mé go fóil. Dó mé anchuid renca éagsúil I nós leir dansais ma renca agus rudí mar sin nach just no ní an míad is mó san réalcha níad a chur sa lista an sa. So, canta, héir an rís. Agus ó héh doch is mail an bjór. Ní mail an éon rud eile na hallcóte as bjór. Is mail an rudí eile chuma. Ach is fear nach sa bjór. So, pointe go héireann agus ní Jarmáin. Agus ó héh bíomh an gcónaí sushi. Agus bhuairs tachnaí am sé gur filtear chathaint fé láthair ach is maith am an ceann in bhfuil íos sa sé go deas. Agus salmon agus apple strudel, so sin
is a gwen céir is mailam, ach cadé go déireach in éanam go rialta nó go fíor vinnig. Brán arm Brazil, is the gan go café go hunta chu fad go bhíhann san, ach ólam sé té seachas café an tam fa. Agus go bríchas tá bíon blá agus gránach agus bete agus bhuianta óh a gan sa chona. So, táin go hair. An dinéir, go fíor vinnig bradan nó an pisisiúna nó prataí agus glasraí agus bhuianta le rudíisian nas go chéile agus bhuianta eile rudí eile a chaise seo níos minice so pointe eile go hair. Agus yeah. Well, fashion agus stíl persanta is even an gach ille stíl hairdeú agus is mail am an éagsúlach agus gaú rud a buinte leis so agus cai mé go fíor vinnig. Sport. Camogi. Agus féar tangacha a party eiles agus berle agus gweil na gam agus há sé gceiste an Germánis hálan agus beidir an Íslánis ní an cinnte. So Súla gan gur bhainte tainmh as an bhís anseo agus go mainú a tainmh as an caine le fad. Bé mé treachtar obair eisteáin agus obair teanga eile go fíor vinnig agus cúpla rud randomach a néisios rís ar nó a bhís anseo. So, Sean mo chuid don in is cultúrtha má hánt fós fistrach, slán go fóil.